Чӑваш Енри шкулсем малашлӑхри вӗрентекен конкурсра тупӑшаҫҫӗ. Унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 30 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӑрнарти иккӗмӗш шкулти вӗрентекенсем тӳресене мӗнпе тӗлӗнтересшӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта ку вӗренӳ ҫулӗнче ҫитӗнӳ лапамӗ уҫӑлчӗ. Вӑл тухӑҫлӑ ӗҫленине кунта кашни кун ача нумай пулни те кӑтартать. Пӗчӗккисене ытларах квадрокоптер илӗртет. Пирӗн шкул кӑҫал квадрокоптерсемпе пуянланчӗ. Ман вӗсемпе питӗ ӗҫлеме вӗренес килет. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх квадрокоптерсене тӗрлӗ программӑсемпе ӗҫлеттерме пулать. Ку ыйту мана питӗ кӑсӑклантарать. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килнӗ ытти хатӗр вӗренӳре ҫеҫ мар, кулленхи ӗҫре те пысӑк пулӑшу парассине ачасем те ӑнланаҫҫӗ. Хамӑр пурӑнакан Вӑрнар поселокне эпӗ питӗ юрататӑп. Квадрокоптерпа ҫӳлтен ӳкерсен вӑл тата илемлӗрех курӑнать. Манӑн квадрокоптерпа усӑ курса Вӑрнар поселокне карттине ҫӗнетес килет. Ҫак пӳлӗм ачасене ҫеҫ мар, вӗрентекенсене те илӗртет. Кунта вӑл е ку предметпа интереслӗ те усӑллӑ урок йӗркелеме пулать. Ҫакна шкулти математика вӗрентекенӗ Наташа Никитина, географи учителӗ Алина Григорьева тата ачасене информатика предмечӗпе паллаштаракан Людмила Орлова палӑртаҫҫӗ. Вӗсем нумаях пулмасть Раҫҫей шайӗнче йӗркеленӗ малашлӑхри вӗрентекен тупӑшӑва хутшӑннӑ. Конкурс пире хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗпе интереслентерчӗ. Чи малтанах пирӗн пӗр шухӑшлӑ ҫынсен ушкӑнне пуҫтармалла пулчӗ. Хыҫҫӑн эпир предмет педагогикӑпа психологи, сӑмах культурине тӗрӗслекен ыйтусем ҫине хуравласа хамӑр пӗлӗве кӑтартрӑмӑр. Ҫурма финала тухма пултарни пире питӗ савӑнтарчӗ. Ку вӗрентекенсем ахальтен мар пӗр ушкӑн йӗркеленӗ. Вӗсем ҫамрӑкранах туслӑ. Пӗрле пӗлӳ илнӗ, халӗ те канашласа ӗҫлеҫҫӗ. Малашлӑхри вӗрентекен ӑс-тӑн ӑмӑртӑвӗн пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Ӗпхӳ хулинче иртекен иккӗмӗш тапхӑрӗнче те географи, математика, информатика предмечӗсене пӗрлештерсе урок кӑтартма хатӗрленеҫҫӗ. Финала та ҫак ӗҫпе кайма палӑртаҫҫӗ. Вӑхӑчӗ сахалрах пулсан та пирӗн учительсем тӗрлӗ професси конкурсӗсенче, конкурссенче ҫулталӑкра пӗр конкурсра та пулсан хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку учительсене тата малалла аталанма пулӑшать тесе шутлатпӑр эпир. Ҫурма финалта Раҫҫейпе 50 шкул команди тупӑшӗ. Вӑрнарсемпе пӗрлех унта Сӗнтӗрвӑррипе Елчӗк районӗсенчи тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти 5 шкул Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдан Дойникова, Валерий Резюков.